tune. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. Trees have rings and thicker branches. Kids' shoes get a little tighter. Every year we're getting closer to who we're gonna be. It's time to celebrate the story of how you've come to be. Happy birthday, Birthday, my Happy friend. birthday, Angga. I love you. Happy birthday yan. Happy birthday, Jane. Pag binuotan mo, permanente. Kanar. Happy birthday yan. Wapuhon, di po na rin mo niya, ugma. Manginaot ko nga, daghan pang makatuigan nga maabot pa sa inyong kinabuhi. Maglamdagan ta sa Dagan ta sa itong balang espiritu nga magbinuotan ka. Nga makahuman ka sa imong tinguha nga kurso. Happy birthday yan. Laot pa unta sa sunod puhon. Binuotan ka, magkukuha ka sa eskwela, arong kakuha ka kurso. Happy birthday. Laot nga magbinutan ka. Kaday, pahuman ka ng pag-eskwela. Ay, gilok. Yan. Lang buwan. Ay palabi ko yab. Ay sa mabdos. Wasay popos. Kaya makadaon na. Pag tiwas sa pag-eskwela doon mo, naroon makatabang ka sa pamilya. O sa future ni mo. Kanang magpalit ang kuwan, sakyan na ng 15 ka po. O mga to Angga, pag binuotan. Happy birthday. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. You should change your name to good. Make tears impossible. Wish that I could help you every time I fall. In a world that's so imperfect, I know you will try to fix it. You should change your name to I don't think you minded if I change your name to something new. Would you think it childish if I change my name to